Madung lusha hte shingnan lusha hpe ginhka lu saga ai kun? Wenyi asak a matu sumsing muk ngu ai mungga hte chyawm gun la yu ga. Yawhan a kabu gara shiga laika daw ba 6 kaji 35, Luka kabu gara shiga laika daw ba 2 kaji 52. Yesu gaw asak muk gaw ngai rai nga nngai. Yesu gaw hpaji byeng ya kunghpan wa ai hte, gawng shingyan kaba wa nna, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, myi man pa wa nga ai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Wenyi gasat gala lam garan kachyan ai bat masum du sai hku re. Mahte 4:1 kaw na 11 gaw, agung alau ni hpe Madu Yesu manga lai sai kasi rai nga nna, anhte sak hkrung lam hta manga kau ra na lam ni mung re. Dai ni hta na, langai ngu na gaw, malu masha agung alau rai nga ai. Mahte 6:11 hta, anhte hta ra ai lusha dai ni anhte hpe jaw mi nga nna, lani mi a matu kan bau ram ai lusha hpe sha hpyi na lam Madu Yesu sharin da ya nga ai. Shinggyim masha gaw sak hkrung na matu lusha sha ra ai rai tim, lusha sha na matu asak hkrung ai n re hpe kalang lang malap kau chye ai. Dinghta lusha hpe wenyi lusha rai nga ai Karai mungga hta grau ahkyak tawn kau n mai nga ai. Kan bau lusha a matu lu malu atsam marai nyan hpaji sutgan ni hpe jai lang nga tim, dai lusha ni gaw Karai nsoi kumran tinang wenyi hpe n jahkru ya lu ai re. Hkru n chye ai lusha sha let shinggyim prat she htum mat wa na, tinang wenyi gaw kaji kadun lasi lamun kachyun chana chyingtek are nga na re. Dinghta lusha matu pu ba lawhpa let prat nhtoi jahtum kau na Satan grai ra nga ai. Karai kata masa mungdan ni gaw mungchying mungshawa ni hpe makam masham hte wenyi masa lam ni n myit mat na matu, hkru hkru sha nna yu du du kau shangun ai ladat hte woi sa nga ai hpe, anhte sai taw sai chyen hpunau ni dum ga ai kun? Dai lam ni n dum n hprang yang gaw, hka katsi di kaw shadu sat hkrum ai shu hpa rai mat na ai. Hka kahtet di kaw shu jahkrung dat bang yang kahtan pru mat na rai tim, hka katsi di kaw dat bang na shadu da ai rai yang, hprawng ra na pyi n dum ai sha, shadu sat kau ai hkrum na rai nga ai. Lahta e hti mat wa sai, mungga npawt chyum daw ni hpe yu ai shaloi, langai, Yawhan 6:35 hta, Madu Yesu gaw sumsing muk shing n rai wenyi lusha re lam tsun dan nga ai. Mungkan hta n-gu n sha ai mungdan ni grai nga lai wa sai. Anhte hpunau hkang ginra kaw mung, hkai nu madung hkai sha lai wa ai majaw, dakasu du yang pyi bum ga na gun sa ai hkai nu sa shadu sha nna, dai sha ma jang she, n hpraw shat sha ai ni nga lai wa sai. Israela ni mung hkaulan muk sha ai ni re majaw, Madu Yesu hku nna muk hte ga shadawn tsun ai lam rai nga ai. Hkum shan a lusha hte sha gaw wenyi hpe n jahkrung lu nga ai. Madu Yesu hpe hkap la kamsham nna shi mungga hte sak hkrung ai ni chyu sha, Karai kaw na lu da ai wenyi kumran nsoi nsa asak matut lu na re. Lahkawng, Luka 2:52, Madu Yesu a shinggyim ma prat gaw, wenyi hte hkumhkrang rau galu kaba wa ai lam hpe tsun dan nga ai. Hkumhkrang hte wenyi rau maren galu kaba wa ai wa gaw, Karai man hta myi man pa ai re majaw, masha man hta mung Karai a shagrau sharawt hkrum chye nga ai. Hkumhkrang sha bawng ring nna wenyi chana taw ai wa gaw, Karai man hta myi man n nga ai zawn, masha man hta mung Karai chyeju jaw ai hkrum na n re. Kashu kasha ni hpe shat hte sha bau maka n mai, kaji ten kaw na Karai mungga hte woi galu kaba ra ga ai zawn, tinang nan mung hkumhkrang lusha hte wenyi lusha rap rap ra ra sha nna sak pra ra ga ai. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang matut nna jahkawn jahkrang shakut shatsup let shaman ya nga u ga, bai hkrum ga.